Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan memberikan tutorial menghilangkan suara video asli dan menggantinya dengan musik dan memberi efek slow motion pada video itu ya. Oke, langsung saja saya di sini menggunakan KineMaster. Ini KineMaster yang sudah di mute ya. Sini kalian pilih di sini yang ada bulatan merah ini, ada tanda plusnya ini, kalian pilih Empathy Project. Oke, di sini ada beberapa menu, kalian pilih yang media browser, pilih video yang kalian mau edit. Oke, ini sebagai contoh saya pilih ini ya, use 720 copy. Oke, ini sudah masuk. Lalu centang, kita coba dulu videonya. Jadi video tersebut tadi kan ada suaranya. Kalau kita mau ngilanginnya, tekan di sini nih ya, yang saya geser kanan kiri ini, kalian tekan, pilih yang gambar speaker ini, kalian pilih ini, ada volume, turunin volumenya sampai 0%, lalu centang. Oke, kita coba lagi videonya. Oke ya, di sini sudah tidak ada suaranya lagi di video tersebut. Oke, tadi seperti yang saya sebutkan, kalau kita mau mengasih slow motion ya, tekan lagi di sini di video ini yang saya geser kanan kiri ini, kalian tekan, pilih speed control, turunin speednya, terserah kalian, sesuka hati kalian. Oke, di sini mungkin sudah cukup, kita coba lagi. Ya, ini sudah slow motion ya. Kalau kurang slow lagi, kalian pilih ini lagi, turunin lagi speednya. Oke ya, centang ya, coba lagi videonya. Oke ya, ini sudah slow motion ya videonya ini. Oke ya, ini sudah slow motion ya videonya. Nah, ini sudah slow motion ya. Terus tadi saya kasihkan untuk kasih musik ya, mau saya kasih musik atau kalian kasih musik, pilih di sini audio ini, kalian tekan, pilih, udah ini, pilih lagu di galeri kalian, sesuka hati kalian, coba ini lagu sini. Oke, ini ada gambar play sama gambar plus ya, kalian pilih yang plus ini. Oke, ini udah masuk suaranya ya, lalu centang, kita coba. Sudah ya, keren ya tadi ya. Sudah tadi saya beri tutorial itu, semoga bermanfaat buat kalian semua. Terima kasih sudah menyaksikan dan menyimak tutorial saya. Jangan lupa like and subscribe ya, biar saya bisa semangat lagi buat video-videonya yang baru. Oke, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.